Inggih, inggih, durus medal. Titiang parengané Ratu sampun siap. Titiang gunakan sapuniki lan Palungguh. Titiang kan mantra. Mantranya ini lagi mantra. Sebelum Ratu, lawan. Radia para samu panyak-panyak rauh. Raja anak lanang apekit. Pawesri ayu-ayu ring Medang Kemulan. Sami ngaturang pangabakti ring Ida Betara Sang Keta. Ngadeg-ngadeg sira nanak. Pareng lawan bapa sadinyané kaya mangké. Apa ana suwa raja karya sadinyané kaya mangké atakel ring bapa. Warah kena, warah kena. Didiné bapa pawarah. Inggih, wénten ané jagi tunasang titiang ring Palungguh Ratu. Titiang ngiring sapawacanan Ida Betara Dalem. Men, men, men. Kawéntenan jagaté sané pacang tunasang titiang. Yén to takonang cening dasaré malu. Negak, negak, Déwa. Yo, kamu. Jani dasaré kawiuparan jagat Medang Kemulan, kéto patakon ceningé. Dasaré jani ajak liu nak ngéngkén né. Nak mayadnya kéto, kéto. Yén nak mayadnya, bapa lega. Bapa nyadia ring Ida Dané panjak-panjak sareng sami lakar mayadnya. Sakéwala dasar mayadnyané pang tawang. Punika sampun sané tunasang titiang. Napi nika kusuk seman mayadnyané nenten? Yadnya. Yén inget mapiutang kén Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dong kéto malu. Adané jani eka paramana, dwi paramana, tri paramana, apa té eka paramana tawang cening? Yén di puan ada nak makéngkén adané mapada. Kéto nak paican Ida Sang Hyang Widhi. Ada éka pramana temu-temuan tik-tikan kekayonan. Itu madan tri pramana. Apa berak makrana kéto? Duaning ipun nak mabayu manten, kéto cariné. Jani dwi pramana ketekané wantah ia ngelah bayu kelawan, apa adané, sing ngelah idup kan. Yén tri pramana manusa ya, bayu sabda idup. Apa ané semalu entikanga kén Ida Sang Hyang Parama Kawi? Tawang cening. Nah, jani ada pasantian mara teked, ngakan aji ajaka nyén adané tuin panak ngenang dani nyén. Iwila mara negak di pasantian. Purwakaning Wangare Petara. Ané semalu misi kangen Sang Hyang Parama Kawi, malantaran Sang Hyang Pasupati bunga, sekar, kembang, purwakaning pertama kali, to bunga. Apa krana bunga? Karena petakon jenengé nak mayadnya paling besik, paling pertama ya bunga. Bu ngerti? Sapunapi sukseman sekaré punika, punika tunasan titiang mangkin. Sekar. Yén mula iraga ngorang sekar, jeg pasaja to anggon nyekarin pabaktian. To ané pertama kali akripta cekang sin Sang Hyang Pasupati. Mara sen buburon dwi pramana. Nah, jani kaping telu manusa panginget, ya istilahnya nganggo pakaryan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Ada entik-entikan, ada buburon, wewalungan, ada manusa-manusa bu inget nepukin kekéto. Mawinan da males mayadnya. Nganggon swadarma masing-masing. Tuh, ingetang. Tuh, piutangan iraga ajak makejang manusa ané ada di guminé. Madan tri rena. Utang iraga kén déwa, utang iraga kén resi, utang iraga kén, apa, pitara. Nak ja pepes, benesané mangalaning désa Kraman, pepes uningang kén, apa adané Ida Dané, pangerti ja males-males iraga mayadnya. Mapan petakon ceningé rug guminé di benang kemulan cara jani to kéto. Inggih nika sampun sané. Ulian yadnyané kapas-kapas. Sampun ajiné nawang yadnya, ajiné banyak bakal. Betul. Jani cara cening orang rwa bhinéda. Ada rwa bhinéda kaon kalawan becik. Yén jani di pelawatan Ida ada Durga kalawan Siwa. Apa mawinan masanding Siwa ni kalawan Durga? Duaning Siwa Durga to saktinya Durga, Siwa. Mawinan makejang panjak-panjak, panjak-panjaké makejang né. Kéngkén ja jelék kurenané. Harus berdampingan. Mawinan ija ja ada Ida Betara Siwa maraga tapakan. Ija ja ada Durga Déwi maraga tapakan Ida pasti masanding. Mawinan cening orang rwa bhinéda, to buktiné rwa bhinéda, pang sing joh-joh ngalih pertimima. Inggih, inggih, wau titiang pastika, titiang. Yén umum, pang tawang cening, ada luh, ada muani, ada kelod, ada kaja, ada kangin, ada kaur. To. Nah, jani kaping dua, jani orain bapa, dah kéto. Angrengen, angrengen sira pawarah-warah bapa sedadi kaya mangké. Melang ningehang nyén warah bapa. Aku cén bapa. Ada dini madan Rajapati. Iraga ba ngastawa, mawinan pangastawan Ida Durga Astawa. Lodang yaning anginang kasulang ai. Ditu nunas panugrahan nganggon Brahma Astawa. Inget. Awanan jani kapusah. Nunas panugrahan nganggon Wisnu Astawa. Balé Agung nganggon Brahma Astawa. Penataran Agung nganggon Guru Astawa. Penataran nganggon Guru Astawa. Di Melanting nganggon Sri Astawa. Patuh cara di Ulun Suwi. Jani ada dini di gumi Dang Kemulan, ada padadian tetelu. Mrajan Agung, Pucak Jawan, Mrajan Agung. To nganggon Guru Astawa patuh cara di penataran. Kéngkén jero guminé yén malah tetuek iraga mayadnya ring Ida. Pasti beberapa persen raosé menurun penyakit itu. Sakéwanten tetuek, sakéwanten tetuek. Da iseng-iseng mayadnya cening. Itu warah-warah bapa ya. Sing dadi iseng-iseng mayadnya, sekedar mayadnya sing dadi. Ada dua penyakit bapa ngorahin. Lara roga. Penyakit di dalam diri sendiri. Samsat merana. Penyakit dari alam yang tidak bisa diprediksi oleh dokter-dokter. Cara jani apa adané? Corona, Ratu. Corona, Covid. Tidak bisa diprediksi oleh dokter-dokter. Hanya istilahnya yén cara raga matebak-tebakan. Cara ngentungang tanah tuh ditembakin. Neked ya payu. Sing ya sing kéngkén. Cakadu! Itu nyén cening nawang. Apa winanda? Siwa ada, Durga ada mapalemahan. Yén kasareng bapa, mangda seneng titiang kening cakra bawan, bawan itu. Barong kelawan Rangda. Patuh cara Garuda Mas. Garuda Mas. Pelinggih Ida Betara Wisnu, nglebur sananing dasa bala bapa Cakra Dara Gina ring Buana Agung, Buana Agung. Makanya rwa bhinéda dini jani atep tangkas kelawan susut. Berbeda tapi satu tujuan. Ingat, ingat. Bapa gasing cening ngiring-ngiring ka tangkas. Umur 4 tiban bapa ngiring-ngiring, sakéwala kelo nu istilahné sing atep-atep jani mara. Awinan jani rwa bhinéda liu artané. Itu yén cening pang cening nawang. Mangkin wénten pinunas titiang malih asiki, Ratu. Duaning wau kabaos mangda sapunapi mangkin pamargin titiang. Aturan titiang ring Betara Dalem, ring Ida Dalem. Indik sasab meranané puniki. Jani titiang kan di bapa ngorahin. Durga Déwi, Ida nak pamargin Ida nguluk kaon. Sakéwanten ngorahin bapa tunian. Jelék-jelékang kurenan, ba kurenan adané, nu iraga ngelah, patuh cara Betara Siwa kelawan Durga. Ida ja nepuk, ané makelawatan barong. Pasti ada barong, ada Durga. jani kéné. Nggih, nggih. Jani nunas panugrahan kén Ida Betara Siwa. Betara Durga Déwi, mangda lédang icénin panugrahan pamargi, mangdané prasida ical. Sambrana, nada roga, wigena ring jagat Medang Kemulan. Ayo, nggih. Dina besik, dunia lepas, bapa ngorahin cening. Garuda Mas adalah penolong daripada yang sudah mati. Mawinan ada balé gedé, balé dangin, semangéan, simbolnya Garuda Wisnu. Ija bin lodo di gumi Badung, karuan gedéné Garuda Wisnu. Itu adalah déwa penolong. Mawinan nak ngabén, yén ada ngaé badé, pasti ada paksi. Dia akan ngeberakena, ngiberakena sahananing manusa ané mati ka swarga loka, kéto kocap. Nggih. Jadi fakta, yakin apa tidak, sing kéto ya, Bapak. Yén titiang tidak yakin, Ratu. Titiang panjaké Ratu, panjaké Betara, titiang selalu yakin. Nah, kéto nyen, Bapak. Da ajum-ajum nakti kini da. Ané orang bapa tunian. Da iseng-iseng nakti tuakang kayuné ajak makejang sareng sami. Mangdané prasida, sida rahayu labda karya. Sida, sidaning don panjak-panjak Ida sami. Rauh di tangkas susut. Ada buin petakuan cening. Wénten kalih siki, Du. Hah? Santukan Ratu Begawan waktu tetuan. Kari kenceng. Kari kenceng Ida Begawan kenceng apa nih? Oh. Kenceng dué. Dong ijo maan petakon kekéceng. Laku dia bapa kekéné betua bantang abulan cepet ning tidak. Tepuk tangan yang makejang. Atur. Itu watak angin bisa dikerjakan. Nah, sing kéngkén ya bapa. Sakéwala nih ngetah. Bapa nak pranda-prandawan, sing ya pranda asli. Sing ada pranda asli ngileng cara bapa, cara jani, sing ada. Tadi ada kulit di tengah, ada kulit di sisi, kulit di sisi dadi mabalik dekat. Sakéwala kulit di tengah sing dadi yang, oh, ingetang tuh. Nah, mumpung bapa jani teka, cara jani apa takon? Mangkin wénten malih pinunasan titiang. Ados Ratu Begawan, Ratu Pranda, Srimpu. Yadian katun mrasidang, makta né madan tungked, yén asian titiang makta teteken, napi kasuksman Ratu makta teteken? Jani ya jawaban asli apa bebantukan nih? Mangkin ané asli tunas titiang. Asli. Nggih. Teteken cara raosé, teteken. Apa né teken? Suaraning mumu angkara di gumine teken. Teken nyek. Teken supaya persentasenya kecil akan kita sombong. Jadi manusia tidak sombong harus teken. Apa yang menjadi kotoran harus teken. Eda cara tungked pepetengannya. Makejang bakat lucu sing kéto. Tungked beli dia dong, locok. Inggih, ya mangkin ampun wénten telocanan Palungga Begawan asapunika. Raris mangkin Ratu Begawan inggih Ratu Selamat titiang jagi tangkil. Sasayu! Inggih, ida dané para semeton titiang sareng sami. Menawi wénten kirang langkung atur titiang untuk puput luwih. Édang icéné agung sinampura, titiang jagi mapamit. Kok galang kan ini jani. Jani mara galang. Tapi kok baos mara. Oh. Jani wasita jani né. Tangkil to jani. Ayo, Bang.